Państwa bardzo serdecznie na konferencji po po spotkaniu Lech górnik zabrze w ramach trzeciej kolejki PKO BP Ekstraklasy. Kolejarz wygrał to spotkanie 2 do 1, a naszym pierwszym gościem jest w z drużyny przyjezdnej Michał Kasparik. Dobry wieczór, trenerze. Dobry wieczór. Oddajemy głos panu trenerowi, a następnie przekażemy go dziennikarzom. Trenerze, poprosimy o komentarz. Dziękuję. No, i musimy dać głowy do góry. Přegrali sme, ale grali sme tu aj dobré spotkanie, ukázali sme sa, z dobrej strany a v tej prvej polove mm, byli sme dobrí v gre na pilce, vychodili sme z presingových situácií, týlko nám tam zavšie zabraklo to ostatné podanie zo strany a v defenzíve myslel, že sme dlho mali ten meč pod kontrolou i, i, i Lech nestrával tie svoje situácie, čo zavšie v domu má. No i mysle, že v tej druhej polovie trošičke v tej pierších, v tých pieršich 15 minútach nám zabraklo uh, aktivity, troche viencej aktivity i sa na pilce, ale myšle, že to je normálne, že druhej polovie ak je 0 že lech bende troche viencej ešte natiskať i mali tam jakieś tam zmieny v prvej, ale Škoda, bo tá pierša bránka, ktorá zdecidovala ten meč, nebyla tenžká. Trochu, musíme lepšie čítať tú situácie. No mm -hmm. i potom, potom, už je normálne, že bolo trudno, ale, ale myslím, že chlopáci sa pokázali dobře. Ideme, ideme, do následného meča, hráme v domu to je zla nás najvážnejšie. Bardzo dziękujemy trenerowi za komentarz. Zgodnie z zapowiedzią oddajemy Państwu głos. Poprosimy o przedstawienie się i podanie nazwy redakcji. Dobry wieczór trenerze. Dzień dobry, wziął Pan Moje pytanie jest takie, w pierwszej połowie, tak jak Pan ten zauważył, imponowaliście pressingiem jak nie miał w zasadzie tylu, tylu odpowiednich, tylu odpowiednich tylu okazji, wygodnych przyznał, był tak dość zaskakujący. Chciałem zapytać też, czy w jakiś sposób mentalnie to nie wpłynęło na Pańskich filmarzy. I chciałem się ogólnie zapytać o ocenę tego spotkania z Pańskiej perspektywy. Dziękuję. Dziękuję. Tak mentalnie ja to pomogło w jasne zielechu. jak chceli to pieršou bramke a, a dlanes nás, škoda, bo to bola taká situácia, ktorá sa si dala v Češne trochu čítať, mať lepšie ustavenie, ale vedeli sme, že v druhej červe, že jak, i tam zmiany boli, že, že ten Lech natiskal natiskali na to svoju mocnú stranu, kde má všetkých tých kibicov. Ale, ale my sme pod kontrolou tej situácie, my sme pod kontrolou, tam trošičke zabrako to, že viencej aktivity, to, co bylo v prvej polovi, že vychodili sme z toho podpressingu, či sme sa dlužej na pilce i potom nebyli sme, nebyli sme tylko v defenzívi. A to, to tam tých 15 minút nebylo ideálnych, ale ogólne to byl taký remizový meč. Nebyli duže okazie i z jednej, z druhej strany i také, ale nie, nie, za duže okazie a z našej strony trošičke viencej tej jakošti, že my sme stvorili v sobie dobré situácie zo strany po ten cutback pasy alebo došrodkovaní, ale i pred tou druhou bramkou, že nedáš, dostaneš. Že my sme tam mali situácie, džengel, tam cutback pasy, potom z kontry odrazu bolo 2 do 0 a potom na 2-1 sme dali za púžno, ale myšli, že tá, tá pieršia bramka zdecidovala celý ten meč. Čo na podcast? na chłodno już z Pana perspektywy, gdzie tam został popełniony na jej największy to czy, czy, to podanie Nikajarzy, czy to e, trochę Pawłowi Orkowskiemu, ich zawodnik, czy też, czy też może niepotrzebnie matce wyższe. No, že tracíme pilky, to je normálne, ale to nebyl žiadna, żadna kontra ani nic takého. Tam trochę Ole musí, on mal ustavenie v porządku, ale musí trochę aj v načítať tú situáciu, No i potom trošičke i, ten bojem toho bramkářa, že jak on zostane v bramce, tak tam, kde je ten pojedenek skřídlový a olkovský, potom ešte vide, že by ten bramkař mal druhou pilku a to je všetko tak šipké, že potom, že, že už to byla těžká situácia, ale myslím, že ja to tak vidím i z mojej pozície, že ja viděl, že będzie ten Pereira tam grál tou pilkou, myslím, že trošička lepšia reakcia tam musí byť. Ta zmiana na przykład koszka wydawało się, że odbyła się trochę wcześniej. Czy pan to z perspektywy czasu nie żałuje, że można było pewne zrobić wcześniej? Czy uważa pan, że do tego momentu tych zmian wszystko było zgodnie z założonym planem? No, ja myślę, że jak ten mecz wyglądał, Ja nemusel on zrobiť jakéž tam zmiany, bo Lech musel to zrobiť v domu i to zrobil v tej prerve, že tam zmenil dvoch pilkažoví trošičky, oni tam zmenili to ustavenie, ale, ale my sme to všetko, všetko mali potom načítané, mali sme to pod kontrolou. My troche, troche, tam zabraklo jakošti, že jak my sme zrobili tie piršie zmiany, no tak potom, potom tam bylo takých 5-10 minút, že negrali sme dobře, ale potom, potom ešte tie nástepné zmiany, jak boli, tak to nám pomohli, ale Już za późno potem było, że ta, ta druga, albo ta nasza pierwsza bramka, to, to już było za późno. I rano, wyraźnie Rady Jeszcze zwrócę uwagę na to, że kiedy kupiliście tą bramkę, to mam wrażenie, że po prostu nie koniec bo jest, że kiedy właśnie e, mieliście szansę wyrównać, wyrównaniem, to brakło tej takiej otwartości, agresywności i po prostu za mało w ogóle stworzyliście w momencie, kiedy e, była szansa na wyrównanie. Co ten to. E, na to musíme popracovať, že i potom, jak bolo 2 do 1, že potom viacej musíme natískať, viacej došrodkovania do toho pola kárneho, alebo kdež tam do boxu musíme dávať i sobie, aké akéž tam situácie, také pressingové alebo, alebo repressingové situácie. A, a to viem, že to trochu toto je problém toho zespolu, že oni viencej grajú tutaj trochu do nogy, pilky, potom nám čo zabrakne. W tym boksie i to wiem, że na tym musimy pracować, ale to musimy trochę zmienić. I to było ostatnie pytanie w tej części konferencji. Bardzo Państwu dziękujemy. Już niedługo naszym gościem będzie trener Nils Fredriksen. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Życzę do, do widzenia. widzenia w kolejnych meczach.